estado parado bajo el sol por 1 hora. ¿Pudo ser peor? Podrías estar trabajando. Oiga, sé que ese perro es muy agresivo. Póngale bien el bozal, por favor. Sí. Tranquilo. Ella no será un problema. ¿Estás lista? Una última vez, ¿sí? La última. Te lo voy a poner una vez más. Amigo, está mucho mejor. Asegúrate de que los veterinarios puedan hacer otra evaluación. ¿Haces qué? No, amigo. ¿Quieres hacerla enojar? Vas a estar bien. Oiga, no tengo todo el día, démelo. Voy a ponerte esto. Vámonos. Ven.